Anchor FM. Það er þjónusta sem á að gera öllum kleift að koma frá sér hljóðupptökum, til dæmis í formi podcasta eða hlaðvarpa og deila því með umheiminum. Þó að þetta sé fyrst og fremst þjónusta sem gerir notendum kleift að koma upptökunum sínum á framfæri, þá býður hún líka upp á einfalda hljóðvinnslu, þannig að maður getur í raun og veru skráð sig inn í gegnum síðuna Anchor FM eða með appinu Anchor og farið beint í það að taka upp þátt. Ég ætla að kíkja hérna á appið. Svona er notendaviðmætið í appinu. Ég er skráður inn á minn notendareikning og ég get í raun og veru farið beint í það að ýta á record og byrjað að taka upp þáttinn minn. Og þegar ég stoppa þá upptöku, þá býður hann mér að bæta þeirri upptöku við þann þátt sem ég er að vinna í núna. Ég get bætt við annarri upptöku til þess að hafa fleiri en eina. Allar upptökurnar eru geymdar upp í skýi sem gera það kannski svolítið þunglamilegt að nota Anchor sem upptökutæki. Þannig að það gæti verið að maður myndi vilja taka upp talið í öðru forriti, svo sem eins og GarageBand, og í gegnum hennan fjólubláa flipa flytja það síðan inn í Anchor þjónustuna eftir á. Anchor býður upp á það að maður getur lagað til upptökurnar sínar. Ég get valið upptöku sem ég var að gera og ég get valið hérna trim start endpoints og ég get svona tekið burtu þagnir og svona sem er í upphafi og enda upptökunar sem ég var að gera. Ég get farið í punktana 3 og valið edit audio og ég get farið á þann stað sem ég vil skera í sundur upptökunum mína og ítt á save. Og hér sjáum við að ég er með þessu upptöku núna í 3 bútum sem ég get þá raðað upp á nýtt. Svo hef ég tækifæri til þess að setja inn svona interludes eða svona stuttar tónlistarbúta sem ég get haft hér og þar í þættinu mínum á milli þeirra upptaka sem ég var að gera. Ég er hérna með alls konar svona hljóðeffekta sem ég get sett inn í þáttinn minn og ég get farið og valið mér tónlist sem mér finnst skemmtileg. Það er samt mikilvægt að benda á það að þessi tónlist sem er sett inn á þennan hátt spilast bara þegar er verið að hlusta á þáttinn í gegnum Anchor þjónustuna. Ef við flytjum hennan þátt yfir í þjónustur eins og Spotify eða Apple podcast þjónustuna, þá er ekki hægt að nota þessa tónlist sem maður setur inn á þennan hátt. Þegar ég er orðinn sáttur við þáttinn minn, þá vel ég publish. Hér get ég gefið honum nafn og ég get búið til einhverja lýsingu. Svo er hérna möguleikin á að setja inn vörumerki þáttarins eða logo sem er alveg sjálfsagt að gefa sér tími að hanna. Og þá er hægt að velja publish now og koma þættinum á þann stað að aðrir geti hlustað á hann og notið.